Муна гьана Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисде де айта тура. Къара гьали. Мен сагъа сорагъан затгъа гёре Пайхаммарны гьадисине къара. قال لي النبي, Абдуллагь бин Масъуд айта, Пайхаммар магъа айтды, саллаллагьу алайгьи ва саллам, салават салайыкъ. Салават безендире, салават арив эсете, нурландыра мажлисни. اقرأ علي القرآن. Магъа Къуранны оху гьали, Абдуллагь, деп айтды. قلت, мен айтдым: يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси, أقرأ عليك وعليك أنزل؟ Сагъа Къуранны охуюмму? Сагъа тюшген чи Къуран, деп айтды. قال, Пайхаммар айтды: إني أحب أن أسمعه من غيري. Мен Къурангъа тынглама сюемен, эшитме сюемен башгъалардан, деп айтды. Шу мен берген зат къайтарып эшитме сюемен, деп. فقرأت عليه, мен Пайхаммаргъа охудум, дей. سورة النساء деген суратдан, حتى جئت, охуй туруп Къуран аятланы, гьатта бир аятгъа етишдим, дей. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. Нечик болур сени кююнг, Пайхаммаргъа Аллагьу Таала айта, гьар умматдан шагьит гелтирген заманда. Гьар умматгъа, оьзюню умматны арасында яхшы адам бар. Биз намазгъа бара эдик, биз дин тутгъан эдик, муна булар тутмагъан эди. Шагьатлар да гелген заманда, وجئنا بك على هؤلاء شهيدا, саллай шоланы барысына да сени де шагьат этежекмен деген Пайхаммаргъа Аллагьу Таала. Шо гюн нечик болур? Гьали бизге айтса, биз нечик болажакъ эдик Пайхаммаргъа къарап? Пайхаммар шу аятны охугъан заманда, حسبك الآن, таман, гьали таман охугъанынг, деп айтды. فالتفت إليه, мен бурулуп Пайхаммаргъа къарадым, дей. فإذا عيناه تذرفان, эки де гёзьяшы агъа эди. Эки де гёзьяшы Пайхаммарны агъа эди. Неге агъа? Ойлашып къарагъыз терен маънасын. Гьали къара, сени инжитген адамны сен бир гюн судгъа гелип, шо туснакъгъа гирегенни сен гёрсенг, шо адамны туснакъгъа салагъан, альгьамдулиллагь, наконец ахыры гелди шо адамны, къанын, деп айтасан тюгюлмю? Гёрдюнг гьа, шо адам, сени инжитген адам жагьаннемге гирип тура. Ахыр. А Пайхаммар къыйнала. Шо оьзюню къыйнагъан адам бар буса да, шолар жагьаннемге гетегенине шо ери гёзьяшлары агъып йылай. Шолагъа къаршы шагьат болма сюймей шо ерде. Тек Аллагьны буйругъу болма герек. Гьар умматгъа оьзюню пайхаммары шагьат болажакъ. أفاد الحديث. Бу гьадисден гьали биз не пайда англадыкъ? Бир къайда пайда англадыкъ? Гьали муна бизге санай, биз нечакъы оьзюбюз гьадисде къойгъан булан, гьадисни кёп маъналары бар. Бизге къара, бу гьадисден нечакъы маъна чыгъара гьали бизге алимлер. Биринчилей, Къуранны оьзю охуйгъандан йимик, бир-бирде استماع القرآن, дискадан болсун, башгъа адам охуйгъан болсун, гьар Ясин намазда Табаракны охуй, шогъар тынглана. Адам англамагъа, англайгъан адамгъа кёмек эте. Неге тюгюл эсе, охуйгъан адам баягъы гьарпларындан, макъамындан гьайы болуп къала, а огъар тынглаймысан, маънасына тынглап къоясан. Неге десенг, парахатсан. Нечик бола, машин гьайдайгъан адамны, машин къырыйында олтургъан адамны бир йимик къарап болмай чы эки якъгъа. Къырыйында олтургъан адам дёрт янгъа къарап бола. Гьайдайгъан адам къараса, авария бола. جواز قراءة الطالب على المعلم. Бирдагъы зат англашылды. Ученик, муталим учителине охума ярайгъаны да. Гьали устазы бар буса, къадиси бар буса, къадисини алдына чыгъып, яда охутгъан адамы бар буса, алдына чыгъып охума ярайгъаны, оьзюгер буйрукъ болгъан заманда. Сонг да англатды. Нечакъы абурлу бусанг да, сени алдынга чыкъса башгъа адам, огъар уллулукъ этме. Пайхаммар уллулукъ этмей тура. Гёремисиз, асгьабалар, сен оху деп айта. Сонг бирдагъы, гьали Къуран охуйгъанда неге токътатдынг деп къоюп бола башгъа адам, тюгюлмю? Шу да ярайгъанлыгъын англатды. Охуп турагъан заманда, токъта, Ибрагьим агъай, шу ерни маънасын чечип къояйыкъ гьали деп, шу Къуран буса да, яхшы негет булан токътатма ярай. Яда буса, бу охуп тура, къоям, гёремен, уьйде вар деп адамлар сёйлей. Ярай, къой, къой деген. Неге? Къуранны эдеби тас бола тура. Аллагьу Таала бу Къуран охугъан булан булар эдепни сакъламагъан саялы бизге балагь тюшюп бола. Дюр чю. Шо ерде де бёлюп къоймакъ. Шолай гьалгъа гёре. الحث على تدبر القرآن عند تلاوته. Дагъы да бу англатды бизин, чакъырды. Къурангъа тынглайгъан заманда бираз Къуранны шону маънасын англамагъа тынгламакъ. Къара, чакъыра Пайхаммар англамагъа. А биз къумукъча шулай айландырмасакъ, англамай чы бизин халкъ. Дагъы бу, огъар тынглап англап болмаймыса, муна шулай маъналагъа сама тынгламакъгъа Пайхаммар чакъыра. Тынгламаймыса, гёзьяшлар агъажакъ адам. Ойлашып тынгламагъа. Сонг да бу гьадис англатды. Аллагьдан къоркъуп йыламакъ. Аллагьны Къуран аятларын эшитген заманда. Ва акъырмай йыламакъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны йылаву деп айта. Тёшюнден бир къазан къайнаса нечик бола? Танавундан да къунна йимик тавуш чыгъа эди деп айта. Ва тёшюнден де къайнайгъан тавуш чыгъа эди деп айта. Шолай йылаву бола эди Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Оьзю бизге уьлгю тюгюлмю дагъы? Пайхаммар оьлюп йылагъан сонг Аллагьны аятларын эшитгенде, шунча сыйлы адам буса да, олар: «Мен беш намазгъа да бараман, жумагъа да бараман, мени онча этген гюнагьым ёкъ, йыламасам да ярай», — деп ойлашып къоя бир-бир адамлар. Пайхаммардан артыкъ ким не этген? Пайхаммар йылай буса, мен йыламайман буса, алайса мени гюнагьларым кёпге йыламайман. Къасават басгъангъа. Неге? Аллагьу Таала не деп айта? Адамланы юреклери бар, ташлар йимик деп айта. Бирлени юреклери ташдан да къатты дей. Гьатта бир-бир ташлардан да яшыл отлар чыгъа деп айта. Оьзю сувлар агъа деп айта. Алайса, о къасаватлыкъ болгъан бек. Огъар йылама тарыкъсан, йылагъынг гелмегенге йыла деп айта о вакъти. Алгьамдулиллагьи раббил. Муна шу гьадис охугъан заманда бизин Пайхаммар булан байлавлу эте. О саялы гьадисни шу сёзлерин айтыгъыз дей, арапча айтагъан заманда Пайхаммардан чыкъгъан сёзлер чыкъсын дей башлап. Сонг, бакъ, бир-бир адамлар бола. Арапчасын охумай, перевод этип къойса ярамаймы дей. Къуранны переводун охуп да къара. Сали бизге адамлар тынглап къара Къуранны переводуна да. Къурангъа да тынглап къара. Нечик арив тие. Намаз чакъырагъан затны переводуна да тынглап къара. Намаз чакъырагъан оьзю тавушгъа да тынглап къара. Англаймысыз? Аллагьу Таала о арап сёзлеге баракат салсын. 448. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. Дорогие зрители, благодарим вас за просмотр. Не забудьте поставить лайк, подписаться на наш канал и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео.